Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hoçé teba goitto? Ar usu Islaim nobi sunna in kiyamotor din bein nodda no óibo. Islaim nobi sunna ailé dó aibo de, Islaim adde ar usu hoódde zinis kiyamotor din bein nodda no óibo de bái. Ettor munafekin. Zendilla Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor douror mazé guzoijjé Abu Jailla, Saddaitta, Nomrud, ba Firounna, Ibni Kholaf, iín tin zin guzoijjé nossal harakat iín. Nuru Saloimma, Inicca, Tanki, Selem Mas, Abdurroicca, Mahannujja, Suimongiya, buijjó niya? Baade, Lezaiya, ainno dóri bade gai goru duwa harul goru gua iín, iín kiyamotor din bein nodda ni tingula diyatta aibo de. Buijjó né? Iín tingula diyatta aibo de koillar bái. Buijjó né? Kene duaijja óibo, kene baitta óibo, endilla endilla goríbo, iya arammotta biyassa gorí fúinno óibolla. Óde óde añárar hókkor jamaatore maribálla gólor goi hoódde. Ei fuaggúa jahásor mazé diyecciya. Óde maó endilla endilla hóbor, eén hoór. Añí hoóidde suk fagai no maribá, suk káçat mari diba de. Ítara át tuli selenter óibo, héçe maribá de. Át tulile selenter óde híbar mazé mari no fare, eén hoór mogor ítarare mari diba laiba. Mogor no maille to ítarare mari diba laiba. Eén hoóidde. Buijjó niya? Baade ar kessú manúic asé, Bangladecór mazé Aippa asé, Coca-Cola asé, Dilma Muidda asé, Abu Anaicca, Suaippa, Saudi Arobor mazé asé, Fañça Solim, Bera Solim, hé, baade Naga Idricca, baade Natto Idricca, ba, giya Nandahalir, hé, Kelagas Bogol loiyaribá. Baade Lalunir fua Buya Sijja. Baade Gumamarar mazé uggúa asé, ya, Aippa ódde Kalantara Abdul. Buijjó né? Ar uggúa Hácimma Bocir, eçé iín asé. Urubbar mazé uín asé. Arkanor mazé Suez amma endilla goré, endilla goré. Te héçe asé de beçain noó né, Mog bagi de beçi ain óite, zí ain óite, beça ain óite loi zargói. Toi ziíne tabbigiri goré, gudá hañsa asé de no né aijjó, feñra hañsa, gudá hañsa, mura hañsa asé de no né, Sudani fuaindóre lal fasfut di no fare né, kintu dui ekzon dito buli óre ítara hín goittó né, ítara sáñt dito né, toi no der eçe dholok, fuañti dái giya no aiyé, tabbigiri golla ar zonor doulot háiballa boóriye. Hóge na, ya moza aiyér né, hé, moza tagiri ngiri mar diri ya, hé, decóttu manúic de cille, dattú gór no cille, tui uta tottar górot goli óre, toinor sanit goli óre, te eggúa beça ói ói, Mog bagi sáñt loi óre, te beggúnore dholer gócer, te yaiyo gócer dholer, ziíne gorér íinore lal fasfut no giya der. Aijja de ítaralloi dholer háilla bini ítararó dholibó, dholar mazé no dholibó de ezzone eri no dibó. Fañçáre zoraile fañçi añce, hoto fañçi tollor din asé. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá fúnile mataiyo zaniya. Abu Majid báiye hoóiyor de asé, ki hoó, Abul Hasim gola dilo, gurúfor mazé. Toi tarár de asé, gurúfor kaida kanun asé buli hoór. Añára honó báñgi félai no hoóidam ya. Honódin no hoibó, Moge Bormar udda, militerir udda loiyóre añáráre hótom gorédde éne Moge abbar en hoibó niki? Ruáingga thair en zagói añárar fúañti aiyó miliyóre ham goró en hoilé ar eçé hoijja onne fóddat on niki? Kessú gorá noitto, militeri húd bohút daitó gó. Ya Mog loiyóre, Moge añáráre duñrai tará hókumot banaibálla buliyóre, Arkanot ziyán asé, Rekan Peri hoiyóre banadde, ya Newaingaloti, ite híyan tulotiyóre itará Moge añáráre duñraiyóre, Arkanot zaga híyan loi bador bonóddo tanibálla buliyóre kucíc goríyóre goijjé de ham. Buijjó né bái? Eçe unin ki hoibó? Hé inor fúañti añárar gún thangi thungi asé de niya? Thangi yó de asé. Ki hoiló de, ki ki hoódde fúnodde no ni? Yar age ki hoiyé? Foila de ribudin mac foindó cínin tui mucílar. Uggúa te uggúa lidar en bái pik maincé kúci óil. Hé nuarí unodi. Baade hé, ode ode híte Nurusalem mar faáñr mazé, ó Selem mar Telem mar zin asé, in asé, Iniccár faáñr mazé. Hítarar mottú to añárar hókkor jomat hótom goróiya. Moge de fura Ruáingga hótom goróiya. Bormaye no, Bormare bola zuri muúntu aní diyóre goráiye de. Ziín Moge mara haça sira goijjé, eçe fuain de, añáráttu maincé hoódde, hála, amne dhoraiba na. Amnere kessú goijjúm na. Cádu báca Ruáingga egiya hoódde hotá. Buijjó né? Hé, mui baade hoçé ki asé dahái don. Dahái dile amne tuáñre kessú goríba na. Zodi dahái no den, tuáñre haçi dimu. Hé, ó goijjé dibo. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ek lombor ducmon óilde Mog. Dui lombor ma Borma. No, ek lombor ducmon óilde Mog, dui lombor mazé óilde RSO, tin lombor mazé óilde Bormar militeri. Añár nozorot. Okalor dinna hoilde tuáñra zogói decót, tuáñrar hók tuáñra faiba, aste aste luwa foribó, tuáñra héçe zogói. Te hoçé ya? Abar eçé ya, Abu Maid báire hoiddé, e Turkir addar mazé ekama dilo de héçe eggúa, ei, ekka tamma horot doinne Yusuf buli hoitó ya. Namma fora gel farar namma. Toi tare bole bafe Mog hoitó. Te moiggan hoitó. Mog diyan sobut óibo ya. Kengori? Ei bun manúic Turkir addar mazé beinna lujana gori ola zai bori di godo manúic no bái. Dui sair fañs cót manúic no bune. Tumi dikká accíla taccíla dikká dubu. Tóile ite dun maincór hasa bái, tambur hasa bái zargói de, "Assalamu alaikum" no hoór. Duñri uçí zai muúntu óile, "Ei Subuddá, toré tor bafe tola na moigga bóilde, tui edún manúic, edún mosum manúic muúntu zagói de, assalamu alaikum, ettór pawar buli de." Subhanallah. Ki tui Mog diyan sobut ebbere ar dolil ain goi giyói. Turkir addattú ado, keluwa sára zettór logiyé, dóro azan diyé, nomaz foribálla, zettór mazé uzu banaité giyé, eçe fúañijja goiyé, fiçóttu emir goi talim aijjé. Talim aijjé moto biyañça giyé, daktarhána logiyé fúraiyé. Ó bái, sair dinna duniyair mazé koume híngiya gorér. Subhanallah. E ki moribár yad kiyottú nai niki? Hás gorí oinno koumottú to bout dahá zar, Ruáingattú nai de, moribó de yián Ruáingattú no dekír. Ítara zom bandí aiccé bálla. Híndilla lage. Añár gua fúañijja daktor añáre hoitó de, Merullar. Hoto bái, tuáñra duní zonor hobor dó mosigí. Añárar hálot loi eri hoitó de bái. Fúañijja manúic, aijja yad foijjé diya. Hé, goibar fúañti Allar ki hókum, íbattú nile nile ocúk ói, íba añárar age giyé. Ya, tokriban 3-4 mac, 2-3 mac ór bálla ya. Zodi hók dedde óile loiya zodi Nurusalamma, Inicca, Tangi, Tungi, iín zodi zaiyóre lodde óile, lezaiya, fezaiya. Noóibo, óde óde Moggor giyé banaibo. Añárar decót Moggor zaduwa, endilla Moggor giyé banaibo bái. Ham noóibo. Hé, hókumote faisala goríbo de héttun, mataiyóre zodi oinno sistem loi zodi goródde óile, zadde óile uggúa ham asé. Zodi furan ziín asé ya, munafek, íinor bútottu thaniyóre goródde óile hoillar bái óde óde, añárar decót Moggor giyé banaibo de eri. Endilla buzí gai. Tuñí hoba no do de, tuñí tole rakíyore goríbolla saibo. Ítara ó do de, tole rakíyore ítara MP, FMP, folana, dosana bonibálla saibo duwa. Endilla dahá zar. No dekílam de, tuáñrare eçe buzí dóngor, Cui Munja. Hé, baade Mina Taherottu foicá di harí loi goríyore ene mijilin tijilin baade hoto dhoilla filim banailo, gana wagera gailo, ahérottú mazé aiyóre Amerika giyói. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.